Nyob zoo thaum lub 13 hli 5 xyoo 2022 na. Hnub no phooj ywg Xeev Nkaub nyob sab Nyab Laj qaum teb thauj tus nyuj tuaj mus nrau ntawm tshav loj na, saib yuav zoo cas na, saib ib pliag na, saib ua kev lom zem na. Tus no nrau los vees kub kawg na. Ib ob hnub tom ntej tom no xwb na. Tus no tus me nyuj tsov liab nyob sab tim ub nej hais nrau nrov nrov ntawd na. Hnub no yuav tuaj mus nrau rau lawv tus nyuj uas txawj tshaj plaws nyob peb sab Nyab Laj qaum teb na. Nej paub tus nyuj ees liab uas tu tw uas txawj tshaj plaws nyob peb sab Nyab Laj qaum teb pem no nrau tsis tau xoom xam leej twg tus na. Hnub no phooj ywg Xeev Nkaub tus tuaj deb kawg nkaus tuaj mus thawj kiag tus qhov tshav seb zoo cas na. Tuaj ceg tawv zog li no thiab, tuaj deb zog ces kev pob pob zeb thiab ces ceg tawv zog na. Tuaj deb dhau na, tus me nyuj tsov liab no tuaj taw deb dhau, tuaj li ntawm 5 lav kev taw na, 5 lav kev taw nqis hav pem roob tuaj na. Tuaj txog ntawm kev no ces nyuj yeej ceg tawv thiab na, sab tes sab laug no yeej tsuj tsis tshua tau thiab. Mob dhau lawm, pob zeb tej zaum pob zeb ntsia hauv na. Siab tawv kawg nkaus na. Phooj ywg Xeev Nkaub tus no nws yeej siab mas yeej tsis luag tab sis nqaij tsawg dua na, nqaij tsawg dua ib me ntsis na. Tham yeej tsis tshua qhoob qhoob pes tsawg thiab tab sis phooj ywg Xeev Nkaub yog ib tug siab tawv kawg nkaus thiab ces lawv tus kuj yog txawj dua thiab, yog nyuj muaj pab kab xau kam txaus thiab nrau, yog ntawm nws lub tshav nws lub qab nkuaj xwb yeej tsis tau tawm leej twg tus kiag li thiab. Tab sis phooj Xeev Nkaub kuj yog ib tug siab tawv kawg nkaus ces thauj kiag tuaj mus thawj lawv tshav los yeej tsis tau ua cas thiab na. Nyuj sib nraus ces yeej muaj yij muaj swb ces tsam yus xyoob dua thiab los yus tuaj deb dua thiab yus tseem thawj lawv tshav thiab los yus tseem xyoob dua thiab los yeej siab tawv kawg nkaus na, kiam thauj tuaj mus thiab na. Saib muag na, no na, tus no yog phooj ywg Xeev Nkaub na, tau laj cab pais nce tsheb yuav mus so, ceg tawv tsawv thiab na. Tus no tus me nyuj tsov liab na, cab mus tso puag nram pas dej. Tag kis, koj me tso nws mas nce, pais kiag no na. Xyoob dua thiab tseem tuaj deb kawg nkaus na. No na, puas yog rab choj qub thiab txoj kev qub xwb. Tuaj puag pem lub roob qhov siab siab uas pos huab kawg nkaus qhov tiaj tiaj saum no tuaj na. Tuaj raws phab ntug tom no tuaj no, tuaj rau rab choj no ces yog ntawm 5 lav kev na, 5 lav kev taw nqis hav tuaj. Tag kis tej tsa li caj tod, caj puag tom no na, no yog phooj ywg Tub Vwj na, ib tug me nyuj npau qhaum thiab. Nyiam nrau kawg tus me nyuj no na. Nyuj tom tshav nyuam qhuav los xwb tab sis nyiam nrau kawg nkaus thiab na. Hnub no nws kuj tau thauj tuaj mus thawj lawv tshav kiag. Saib puas yuav nrau li cas na, thauj tuaj deb thiab cab tuaj taw deb kawg nkaus lawm, xyov puas yuav nrau li cas na. Ntawm no peb lub zos no nyob deb dhau lawm, nyob deb kev dhau ces cov nyuj tuaj taw ces xyov puas yuav nrau li cas na. Lub zos muaj lub npe hu tias Noj Huab no yog tus nyuj Tooj Liab na, lub hli hauv no Tooj Liab thiab tus nyuj Npaum Lais nkawd tau tuaj mus na, tab sis tus nyuj Tooj Liab kuj tau muab yeej lawm, Npaum Lais kuj tau muab swb lawm thiab tsis ua cas, Tooj Liab kuj tau muab lawv tus kwv ib kub ces muab yeej lawm. Ho tus nyuj Npaum Lais tuaj los nws kuj sab thiab, nws tuaj deb cuag li sab dhau lawm tsis tshua khav nrau pes tsawg, nrau ib pwm xwb nws ceeb tsis tau lawv ces kuj tau txav tawm, tab sis tus Tooj Liab ces kuj tau muab yeej lawm, kwv lawv ib kub thiab. Hnub no txog lub hli no ces ho tuaj ob tug ntxiv thiab xwb na. Lub hli no tuaj phooj ywg Xeev Nkaub tus tsov liab thiab tuaj phooj ywg Tub Vwj tus npau qhaum no. Tuaj mus na, tuaj mus koom rau lawv na, seb puas yuav zoo li cas na. Qhov cab nres tom no, qhov ntawm koj muaj cov kej cov cab nres qhov no. Khav kawg nkaus na, nyuj khoo tau ntev zog thiab. Khav kawg nkaus na. Twb yog cab tuaj ib pwm kev taw li ntawm 5 lav kev tawm no, 5 6 lav kev tawm no ces ua rau nyuj tuaj nqis hav laub ntseg ces ua rau nyuj ntshau zog lawm. Khav kawg na, phooj ywg Tub Vwj ces yog tus tuav nyuj no na. Tawv kawg thiab na. Hnov tias phooj ywg Nom Lwm Vwj tus yeej yuav tuaj mus thiab na, tab sis xyov puas yuav tuaj yeej na, vim tias lig lig sij hawm lawm thiab. Tuaj ob tug ntej xwb seb puas tseem tshuav tuaj lawv qab na. Siab tawv thiab muaj siab kawg nkaus thiaj li cab nyuj tuaj mus nrau na. Txoj kev no tsis yooj yim cov nyuj na. Cov nyuj tuaj taw xwb twb txaus nyuj sab na. Tsis hais txog qhov tias yuav tso nrau lawv tus tseem thawj lawv qab nkuaj thiab na. Cov tuaj taw ntawm tsib rau lav kev taw los tseem mus thawj lawv qab nkuaj thiab na. Siab tawv kawg na. Siab tsis tawv ces yeej tsis cab tuaj mus tso rau lawv na. Yuav pais nce tsheb no mus na, tseem muab daim npas saud khi rau saud thaiv nyuj. Khav kawg nkaus na, tuaj taw deb kawg nkaus tab sis kuj tsis tau muaj qhov li na. Muab nyuj coj los tham yeej tsis tshua qhoob qhuab pes tsawg thiab. Tuaj ob peb tus tuaj mus thawj lawv tshav tab sis puav leej yog tuaj lawv cov yeej loj dua thiab, mus thawj lawv los lawv tseem loj dua yus thiab. Koj txhob maj, txhob maj, koj tos nqa rab riam tuaj hlais ob lub pob no koj rau cov ntawm koj. Nqa rab riam tom qab plab tsheb na, Lab Xeev. Tuaj mus thawj lawv chaw los tseem me ntsis xyoob zog lawv thiab ces xyov yuav nrau li cas na, yeej thiab swb yeej tsis yuav cas, qhov no yog tso nrau kev lom zem phooj ywg xwb. Tuaj deb los tseem ho xyoob zog lawv thiab ces yeej yog siab tawv kawg nkaus thauj tuaj mus na. Siab tsis tawv yeej tsis thauj tuaj mus lawm. No xwb na, cov nyuj pais nce tsheb ib pliag tso nyuj nqis tshav li cas kuv tso nyuj mus saib tshav li cas kuv mam thaij peb saib dua na.